Шупашкарта фитнес-аэробика енӗпе сумлӑ ӑмӑрту иртрӗ. Спортсменсем хамӑр республикӑран анчах мар, Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчен те пухӑнчӗҫ. Чи вӑйли ята тивӗҫессишӗн 90 ытла ушкӑн тупӑшрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Шупашкара кашни ҫул пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхипе спорт уявне тӑххӑрмӗш хут йӗркелерӗҫ. Фитнес-аэробикӑпа кӑсӑкланакансен шучӗ ӳссех пырать. Хӑнасем Пенза, Самар облаҫӗсенчен, Мари, Тутар тата Удмурт республикисенчен ҫитнӗ. Пурӗ пин ытла ҫын. Чи лайӑххисене тӑватӑ дисциплинӑра палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри рок-н-ролл акробатики. Аслисемпе танах кӗҫӗннисем те тупӑшрӗҫ, тӳресене тӗрлӗ хусканусем туса тӗлӗнтерчӗҫ. Наталья Суркова мӗн пӗчӗкрен ташлать. Ултӑ ҫул вӑл Шупашкарти ҫамрӑксемпе ачасен спорт шкулне ҫӳрет. Грация ушкӑнпа ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ. Час-часах Мускавра тата Питӗрте пулаҫҫӗ. Тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Халӗ те чи лайӑххисен йышне лекессе шанаҫҫӗ. Фитнес-аэробика вӑл йывӑр та, йывӑр та мар та каламалла пулать. Йывӑр кӑштах ывӑннӑ тесе калама пулать. Ташласа пулсан сан драйв пур, кайф пур. Кашни кун эпир ташлатпӑр. Канмалли кунсем ҫук, вырсарни кунӗ кӑна. Чӑваш Енре фитнес-аэробика 15 ҫул аталанать. Канаш хулинчен килнӗ «Развитие» ушкӑн спорт уявне пӗрре мар хутшӑнать. Унта виҫӗ-тӑватӑ ҫулти ачасене те явӑҫтараҫҫӗ. Анчах та ашшӗ-амӑшне пӗр самант пӑшӑрхантарать. Пӗчӗк спортсменсемпе ӗҫлемелли юрӑхлӑ вырӑн ҫук. Ташӑпа спорт клубӗн ертӳҫи Татьяна Головина ҫак ыйтӑва татса парас тесе миҫемӗш ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Пӗлтӗртенпе эпир уже тӑваттӑмӗш помещение улӑштартӑмӑр. Кашни помещени енчен хӑйне май проблемӑсем тухаҫҫӗ. Площадь енӗпе те пӗчӗк помещени, ӑшӑтас енӗпе те вот проблема пур. Халь помещение тупнӑ, анчах та помещенинче сивӗ, ӑшӑ кӗртейместпӗр. Пӗчӗк спортсменсем ҫак йывӑрлӑхсене асӑрхамаҫҫӗ те тейӗн. Тӗрлӗ тупӑшура хутшӑнни вӗсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет, ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.